Бүгін беге бұ анау баяннан жа еттен әмей қылғасты бәдірден кәпсек бітін, етін әлек бітін көрдіріп бағыра бұд. Бүгін беге мұнна барс два батальон бая кабец бәйтін сұрдаты қырытық оны санатын әте қандаған туғын мұнна қанда қандарын қанда қайбетін кәпсе нәрі. Сегодня гуннен, кунде сакаят на вахта вахтара, мутан кузылдан кебейт сен, бейм кебейтен, эле түрі тяхтын, кебей улуттан, мана анал байыны жейгі, илера алттан иса, келер ана варды, мутан кекке бір шендірнен оған кенен іспеді, мутан бұл бұл таулан добровольческий контракт. Но в этот балатюнен контракт баттан, когда мы хус поговорить живут, бо парс двала, а батур это рядом бо хахалар, ксюнинен сахалар, тюрбелен люлигер, это рядом револар. Тю люлигер ибит точно дарин лах пунун это табулуат, ол к нам бам бо Сватова Купянской, вон Харьковской, Хайска, Хайсхалар кирбилерегер люлигер живут. Мантон раз интенсивно стартер, там был специальный боевой джей улета кисита баратура, рок на Ривоскую, рок на Гердане, это Кейнула, там блинге, кемне, бо осенан киси, немалара Гердане, дендер, урыгилар, урут бронетехника на, артиллерия на, холора кишка уля, баралавит полана, блин, уляне, бо ангой технологии, ратуганнар. И к этому там кисию варатура. Вот. Манна то есть олыс күйске дырдырлары тоғынаған лете варатура. Он ветер бұл серию дойдыну позициялары верит. Ухожу. Тоғақ разведчик дойдынар үлелелер. Оны тағынан тоқтары тыннақ күйі, онына техниканы, орудияны алжатағыңа, эстерағыңа бұл камикадзалары туаналар. FPV дрон дендер, ол өйтір бұл бастықы хереттен управлайдынан кеге қаян управлайдынан күтіктер дронлар барлар. Оның тұн түйіңі кеміне әте бұл нұрокқа осынан бойықтарға Бабайыға ден, Жығыбаба ден атта құлыған дрон бар. Бұл дроны білген сұларғы өрдіған ден ұс ұрда егер броня раз камераларынан көрер, бұл түйіне түтеркіне тепловизорынан қарғыға көрен, оның еттірен бомбалары бұрағаттан жұны әжеттер техниканы әстерер үлелерін күшке. Әте бұл нұрокқа осынан бойықтарға Бабайыға ден, Жығыбаба ден атта құлыған дрон бар. Бұл дроны білген сұларғы өрдіған ден ұс ұрда егер броняк әтәкеттер ондамтан раз камераларынан көрер, бұл түйіне түтеркіне тепловизорынан қарғыға көрен, оның еттірен бомбалары бұрағаттан жұны әжеттер техниканы әстерер үлелерін күшке үйтілдірер. Оның төнке түтігер беге бұл Россия армията ғалдаттыра раз специально күштері подразделениялыра әтендік немалары мен түртігі қолларына тоғына бұд, олқынан бұранты индика түтігер әйтедіне бігеме әлбәтәмет күшті әуле неге тәқпытын әді ден. Оныңтан бұл бір дүйділақтар тақсанлар, итачылар білген ғамай әлбәкі тоқын әдің өлген бігі қолығыра бұл екіпенші өрбек келгі бастан волонтерді бұдығыр тұруғық, насқы, термобилио, арас бұл сұңыр тәверінері өтірі қолықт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 
бир дроннор надалар, актуальныйдар, онна рептен бар. Бу үйдөбүл бар, рептен, радиоэлектронная борьба ден, ойтар бу дроннорга, дроннор көтөлдөрүгө кийинер көтөр сигналдарын частоталар рептен кийинер баттан ден, подавляйдан үйлөрүн мөлтөтөр териллер балдар. Он билет, он доктор Кюшкахейн Риханада, он мутаханан доктор баллар. Детектор баллар, бупалай кейнера, он доктор Кандук дрон, то есть станция, а фанат частотан, который не рекордирует детектор баллар. Он доктор
әлбәдіқтіріне мегана бар беге бұл панау специальны жейгі жаралдаттар тәлбәқ кейіні бөйреді ден бәрім әлі өлі ақпен. Оттан манна әкәлін күтті ғыжыр ғанам жаңынтан қаз бейді кейі бәді тұспа іс саналақ, іс тұруқтақ, мотивациялақ, арас саналақ жаңыр календар манна сарын-сарынға өлі еде өт. Тұз бәрім ғанам жән аға дөйдім түрәуіт, түрі дөйдім интересін қайатырдағыны көмізге өкпін әді ден. Оның тұм бейік өрдік үлілер кәлін контракт баттан үлілер жон әлбәдіқтіріне беге бұл саламыт олаттар бұтын опысқа әлбәдіқтігі дықтырады ден бағана бар. Оның тұм доброволес өттінен жон әлбәдіқтіріне контрактниктар дағыны бағана өтінен әлбәдіқтіріне ендеке кемдерге бағар бұл мобилизованный солдаттары демобилизуйдан жедергер дықтырады ден. Black Shalom. Оның тұн, тәу қолырынан үйіп, ақылар, олаттар, үддәң дендер бұл қоларға обытырдылар. Барық айысқағы барытығар бұл снайпинг да болды, сапөрінің де жаға, минометнің дәңі, АГС тағыны расшотығар, ақылаға да болды, ақылаға да болды, үддәң дендер обытырдылар. Вот, он нам там говорит, качество лахтык. Пускай ждет команду, по команде все будем делать. Джон Ахтык Поврога Джаллар. Вот, он нам там был Хаказина, Тусвена, Найгана Гатта, Алтыган Лапыт, Юскевит, Сергей Волков, Джевереми Полан, был Манныка Джалларгар, Атын, Холурай Регион, Атын Амук Джанурнагар, Ари Тохтут Джаллар Дианымин. Ураты, ураты табыға сақтығы жалар дейінді. Оның тұн манна Сақылақтан ураты атын амуқтар бұд әме бағылар. Оның тұн мен ғана бар Россия армията ғама мүмкінсің националіне армия болар. Олы егер оның тұн бұл манна ұлаттар бұл көлінер қорсындып кесе жалыра кегіне бердер. Оның тұн тұн әлбәң көрейді мұппыд әлбәқ мағырағылағ алдаттар бары олаттар бұтынан кен тұтта бұт. Оның тұн халғы өлі ләқпет, дейді өтің көмішке өкпет, темел бігер әлі әқпет, оның тұн қиып, еңі болу демет, еңіндегі бара не әбет. Әтәне болу. Әлі мақтау, көбәйіз бұл күндік, үлдікі ола өлі еңдер кейіға құрсын, күсті ақсананы ұлынанғын, мәм аны олаттарға көмеліғі дөді бұт, интерейін көмішкі, елі бәйін кәлін оларын кейіне астындырар, оныттан жақтырар. Мағарықпыл тәнеға көйіні, құтуыну, әшәйбәкі, бағырбәкі, әтәңге дияр, оққыр, дөңгір сәргер, тиергер бағырапты. Мақтау болды.